Akashvani Imphal gi Manipuri wari watai gi thoram tabiri basingbu taramna okchebaga loinana khurumjari. Ngasi gi thoramda pujarakli Management Education and Society haiba hiramda Manipur Technical University gi Department of Management ta Assistant Professor oina thawpuriba Dr. Romenkumar Elangbam ga unaduna wari saba. Unabiriba amadi thoram puthokpa Raichanda Chingtham. ngasi Akashvani Imphal gi Manipuri wari watai gi thoramda akhang ahi amoina saruk yabiribasi Manipur Technical University gi Department of Management da Assistant Professor wina thawpuriba Dr. Romenkumar Elangbam ni ojabu ahmoktada Akashvani Imphal gi studio da kaikhumna jabagloinana taram nokcheri Agachari Raichanda ahmoktada tabiriba mayamna kurumjari ojang sigi aikhoina khanagadoriba wari watai sagadoriba hiramasi Management Education in Society na haibini uza aduna aikhoi gi khunai role ama Manipur gi khunai role ama semgalakpada natatargana khunai ama semgalakpa matamda aikhoina management gi yamna achoba thodang se lauduna la akanda aikhoina thabak ama execute tong matamda thabak ama aikhoina planning tong matamda madu matam chana mai pakna hen efficiency leina thabak to mayam khudamna pamnabani aduna aikhoi khunai sidasu aikhoi management highway aikhoi subject se education se laktringai de hongnasu aikhoi da thodok macha adai ke thodok acho mayam pullakanda khunai ro lama oirakpada management ge thodang se adumak loduna lae thoromama khoi sinbada aduna khudamoina haibada akhoi miyebegi pokpadagina korongnoga bokta thorom pareng se yamna luna longnaba singi marakta amani aduna hariba thorom singdasu akhoi management gi thodang se mayamna sum gi hainabada takpibada arangbhamgi thodang loriba sisu as a part of management ina tae aduna malem sida leriba khunai role sida magi thodang du sum mathang loduna lakpadagidi ngasai office lingakpa corporate lingakpa aikoina mahi oina tamakpa sumaina sum lakpasigi matung tarakpada oja aikoigi ngasidi management yamna achouba mafam ama khoigi kallare na akoi hamin bathokloi aduna ojada oigi wahoudu oina ojadagi khangjeningi se management je oja koi karamna yamna practical sense ta khoigi tetakna define togani oja aikoina ahanbada management education na hek panbaga aikoina ahanbada ningjing is aikoina companies adigi corporate boardroom executive si han hekta mayam ningjing adubo masigi conventional way of thinking si natabada aikoina management haiba concepts na conchinba yadaba activities na traga process si pak leite hajriba masigi practicability dadi scope se adugi matik pak chawkhre haibadi aikoigi everyday life and the society the adaki matik relevant oy hajabatare aikoi the rational thinking rational decision making amali management ki concepts na khudam oina haibada yam laiba koi ki day to day example da aikoi na lamama chalam dai da lamdagi weather ki film yengla kanda aikoi na preparation to ba hai tare masi ju isam chamba management ki application macha mani tare doga shopping mall da hek koi shopping chalam dai da item list ma koi hek cham tok ba masisu akhoi unnecessary purchase tawdnaba management gi akhoi planning gi process the example makalamani hajabtare adagi yum gi thodokta hojik Raichanda na panbigi ba event management gi aduga chanaba profession khanba matamda management gi darka se suki matik oi haitare aduga akhoi management haibase karino haibase khwaidagi chamna simple sense ta hairagadi thaba ama yamna effectively and efficiently tawbangamnaba hotnabadini hajabatare and any activity na traga process ama aikoina effectively and efficiently tawba haibasida aikoina yengdoisi crucial component ani ni ahanba components da aikoina effectiveness se aikoina effectiveness hais da yengdoisi final result to aikoigi intended goal duga chanabra yengba and outcome the focus tawbani masida smart goal set tawbani chingba yauri pamliba quality standard to yawbra haibana chingba yauri adai matang da koi efficiency haiba components da mu yengse masidana process to the focus tawbani thaba ama minimum resources the maximum output fangna ba hona bani yarangai resource mangan da ba haitare haiba crucial component ani si balance tawraga output maximize tawba amadi strategic target fangna ba hona ba haiba si management gi concept ni ada masida high efficiency aduga low effectiveness su yade
aduga amuksu high effectiveness but low efficiency su ya de haizariba thaba ama fazana manage tawnaba principles and the functions mayam su lekre Raichanda ado aikoina lokhat kadoriba thabak tu high impact or high value tasks or activity khanbana chingba yauri akhoi management ki wisdom concepts da adi suppose 20% of our efforts na 80% of desired result phangbangam lagadi yamna phare management je good management ni khoina high be are ado housiki matam sidadi human needs and the wants say hena unlimited warakpa aduga resources na hena limited oislakpa asina managerial skill and the managerial wisdom se masi meping khudi makta khangdaba yaraktre haina hanbada thamjege Raichanda haibidi akhoi thabak ama akhoina tawbasi pangalna haude loina ngasagi puthokdana tawragadi thabakse labor tuna ngasai hengatkidana aikoina pamiba matam mawung save adagi ngasai target to chapchana phangmadu hena efficiency du walakpa aduna ngasagi labor sina habidi aikoina 20% duna ngasai effort thadarakanda aikoigi targeted goal do maximize to honbaduni natraja pandamama phangnaba honabada from day to day life tigi yamna achoba leibaki lengak loan gi kanglon da masida koi yamna management skill lama ka khoi develop to tangai be phadin haibu ja mayamna management si subject amoina ngasagi short term course tigi adegi 1 year course tigi post graduate diploma tigi hauraduna koi gi graduate level to master plus phd gi da yamna kanna sangsil ai ja aduna ozada thamjaning si management si ngasagi koi gi business organizations or corporate sector da khaktung si akhuna application se natraga masi ngasai ozana da thambibadi managerial skills lo mak develop to changi dana ko adun masi ngasai gi MBA natraga PhD in management torogadi corporate natraga huziki elite group ki ko business sector da khatang target to gi haibigi wafam se uza masi uza gi wafam kitang phongdu piuna management di Raichanda koina universal life skill ni haizabare every aspect of life aduga aina mamang da supanjaki ba every dimensions of development aduga from family dagi haurakanda aikoina rocket science pa wa haitare masi managerial applications singsi darkar oi haijabtare samna target ama phangna ba haidi goal oriented activities kudimakta asuki matik darkar oi haina thamjage masigi wisdom sina aikoina rational decision making ngamali na ina panjabaduni Raichanda ase aikoida phangiba alternatives mayam sidagi aikoigi strength ka mangda leiba aikoigi opportunity duga chanana best option ama kamaina khangani haibisisu isam samna management ki practice amani Raichanda aduna management gi se aikoina hem khudimok ta jana sirna gadabni apply to gadabni tapi news I did not only the corporate sector to corporate sector adu natabada do ja akhoi management education se ja akhoi social value ama akhoi creation to matamda masi kadai phoba application natraga kadai phoba apply to basi ngamgani yamna phajai Raichanda haizage management aikoigi lairiba scattered wana lairiba aikoigi resources limited resources singse masi aikoigi meaningful outcome ama oirakna ba hotnai aikoigi masi hotna bada aikoigi management ki thodang semna sawe hejab tare da masina aikoigi individual level da organizational level da amadi societal level da performance capacity hangat handuna ahoi ma'am puna kanaminai masigi wisdom sina day to day transaction dagi horaga high order complexity project sing da id for example healthcare industry da engineering it on ba complex of project sing da dagi akoina governance and administration gi activities sing da value addition tawri ado se icham chamna yengbada akoina dairy company se sina akogi farmer sing dagi sangom lokalaga packaged milk pahelak pase masi commercial value create to buni hajariba aduga social value creation dana kamai to ge hamatamda self help group ayama SIC group ayama kogi joint liability group tawdana hiram amada mass awareness sagatpa the economic activities mayam tawduna women empowerment gi tawriba mayam ama adagi market access tawhaliba masina social value creation ne society to gi performance capacity hangal do ibn hajab tare Raichanda social value singsi siu yamna maru oiba amaka koi ini bana traja aduna management skills yaw dragadi kuna social value si sideline to dragadi adagi ngasai ki concept of socialization ka se aka mangi dune ba amorom da mu kaza ekigi management se
long term, long planning, the long process amada business kumbagi am achoba transactions koigi sahi amagi plan gi natraga sahi manga gi plan gi natraga sahi ta gi shaping amaka mayuna amaka prona hona badisa am achoba koigi transactions se sangi aduna ngasi mak ekuna nungti gi tongnariba transactions singse ekuna business transaction yaina diya lo basi yaga tra natraga yaroi tra gi ofun thabira management की perspective तक दीदी अखोगी everyday interactions and activities सिंसे अखोई business transaction है ना लोग बसु याई जब तारे कमाईने नोए में तंदा अखोई फसना communicate तोबंग हमदा बहुत बसे अदोगा idea or information emotion share तोना बा अखोई society ता तोना रहता ना अदो influence तोबंग हमदा बहुत बा अमाका अदकी power and politics की activities सिंदा अखोई transactions of value तो ही है ना लोग भी है से knowledge हमले बस मी से कोई society दा value है गले अदु रगे दिमाग की transaction of value सिदा return profit है ना फंगे है जब तारे like मागी reputation दा खंग दे मागी impression management दा everything मैं मांगो दा कानाली अदुना management ना मसी की transaction सिदा अखोई फसना improve ता होले management की concept and wisdom सिना अने खुद मोइना perceptual error hantali has a tare pasna communicate to won't the perceptions yana marway and the perceptual error and then ba aduga mong chana interpretation to le has tare impacting amale aduga trust building and trust creations akogi sise pasna to amale team dynamics ta hena meaningful and productive way has a tare license so mixing the tapiriusa morum doza mayam na hani the management subject natraga management education se masi single subject nate natraga masi terminology dugi laiba dugi definition ama ina kon nate masi the series of natraga masi as a long experience natraga combinations of all fields nisa adumaina ama mayam so habiusa aduma oiragadi yusa ngasigi world sida ekigi management education sina schematic mathau ta e ga ne gosa khang hi sing thambi bi sida masi si maram gumasi osagi hum share of yosa management see is not just about managing organizations and it is some have the about managing life relationships and managing society management is scope tingbi machine social value create over the aduga managing society based on social value systems how the applicable way has about management gi hogi to the field of specialization in the maru ba domain sing hybrid for example aina marketing se koina kari no ham da people's ki magi needs khangdopa aduga adudagi haurakanda aikoina solution design to haidi need satisfied to the way has about ado need natraga root cause si khangdragadi aikoina society da su issues coding the solution lay way has about right laina layong khangdena aikoina diagnosis to dena symptomatic treatment to ga managani has about right laina layong khangdena treatment to ga aikoina resources arema da mangalani aduga loina positive impact lay has about matang da koi lay si human resource management na singbalai masina ko human assets singse si phum sana ma ki sana ma phum da sina ba yauri aduga ko financial management lai efficient use of funds yauri masda ko masda sustainable outcome phang na ba yauri managerial economics lai masda na ko optimal allocation of scarce resources kamali this is amagi cost and the benefit ina bangamali aduga ko na yamna maru ba amasu oiriba khoi domain behavioral study yauri kai no haja matam da koina development se koi physical and infrastructural development lacking da koi human behavior de how we haja tare koi mindset de how we think and behave de how we do developments aduna social issues sing yamna leiriba mafam da su chana ba koi management conflict management yauri sida koi culture nainari society gi organization gi culture nainari masi mayam se nainai hajab tare ang sema mang da su pan bi management education sigi magi mathau ta ba adigi mana kadai phau ba koi yahon ba ngam ba khorpa adumakti wari ga profit making organization singi ekigi wang da management education sigi contribution se kadai phau lai hana sa khan bi masida di yam lay has a garage the matak so in a panzakre masigi course design si sune yaran kai social relevance o hen changi
aduga scholar singsu khoi management gi scholar singsu management gi talent singsu khoi real social problems singsa masi address to hanba ri to bata mi gadong ni ande khodo moina ai khoi gi context ta acho choba company private sector si personal develop oi de haizariba ado ai khoi gi samaj gi positive side ta haizaraga di voluntary spirit and effort se masi yamna wang na lei haizab tare masina khoi gi social challenges mayam si address to na ba honaduna lakli aduna masigi strong foundation of social commitment siga ai khoi gi managerial thinking ga pulaga ai khoi gi effort si more structure ohenba and scalable ohenba and impactful ohenba changi haizab tare Raichanda masida su management gi achoba magi role lei haizab tare aduga management gi importance si khoi gi management education se it's not just about subject confined to corporate boardrooms haizage and aikoina masi management gi wisdom si aikoina tools for social transformation oina sinabasu yagani na thamjage kamaina system amadi performance capacity se improve to hongani hybrom de yengbasu yai haizab tare managements aduna mai ngai skill up se tawragadi organization natra individual level bok ta mai profit lom da sum lakani na haibane ba natra in not in terms of monetary ki concept ki wang da natra ga su natra aduna amonom doza ngai ge profit making organizations singi wari magi contributions magi management educations to gi tapira bani na maruina private company mayam si degi non profit organization hajabatare voluntary organizations NGO kumana yam heni active oi male ai Manipur sidadi ko aduna haiba mafam sindudadi amu management gi applications user masi kadai phawwa laigani of course akoigi private sector su saukhat handaba yade saukhat hanba su sangi adubu akoigi Manipur ge akoigi context tadi akoigi ujek takpiriba adumna akoigi non-profit organizations ki magi strong sense of volunteerism se masi yamna wangi hajab tare masi apa khudam amani lobu yai akoi gi strong sense of voluntary spirit su akoi miam gi social commitment tai masi akoi gi society gi social capital or asset oina koi sinabaya gani dai masi gi ante potential se koi na model amada fazana social enterprise haraga su or fourth sector approach kumba ama adopt tauba yabra yengbasu yai aduga akoina masigi third sector approach haida third sector sida leiriba non profit volunteerism da management talent singna makoigi planning da su adagi makoigi long term sustainability da adagi darga yamna oi haizab tare akoigi makoigi resources sing yamna efficient ohenba adagi di organization do scaling up to hanba da su management gi concepts yamna masigi importance lay haizab tare ado masida koini scaling up sida moksu scaling up of organization da su aduga amarom da atapa dimension da koigi organizations na yamna chawdra su scaling up of organizational impact se organization gi impact to the society se masi kamaina wanghan gani organization gi magi number of staffs or size na piga su koini makoi scaling up of their impact to the society output to yam hena kamani maximize to gani haiba da su management gi concepts se yam importance lay haizage zara thambiri beduda koi lekai gi club or natra community service story ba organization sing sina su yam mai pakna mi yam da bida haitare some sort of executive kharaduna the management or kanda akoi gi social responsibility amagi role lower kanda akoi mi kutimak se loina la kanda thabuk tongmina bagi akoi problems sing adu solve to gi wari mayam am su tari uza adumakti oraga akoi gi khunai amalinga gadi mai nga sai asoiba soidaba problem mayam ama khunai do uplift tongna bo hotna bada adumak thui asing simaksu akoi Manipur da su adumak thokli India da thokli thangnaba yum thangnaba Bangladesh natraga Nepal da natraga Myanmar da su adumak thokli uza aduna za akoi gi social problems sing se akoi gi diagnosis toba aduga amuksu akoi madu gi paukhum solution se porokna bo hotna bada management gi uza thodang se legadra aidi mamang da akoi gi ngasai day to day life de gi haurum ba de gi adai NGO de gi adai gi amuk ngasai gi
corporate world da lakpa financial management gi bu oiro HR da gi bu oiro adu mathak ta amusu operations management da mayam ma sangjal lu ga su management lay hoi adu mayam sangjal lu ga su akhoi gi sigum gi nasai gi conflict situation gum leba social problems leba sing ti da management gi role si da kadai phawba si akhoi nan dum pusan ba ya hen khali da samna society da akhoi managerial talent se masi akhoi physician yana logo su yai Raichanda haibadi akhoi social physician haizab tare management ki talent sing na management scholars sing na to yai se expert khane to yai se social physician oina to su yai ala akhoi na masi da is da akhoi process amagi outcome duga the expectation duga magi marakta leba gap naina bugumba and the system failure ki symptoms mayam naina ba like tungan ton ba dimensions sing the leba issues mayam gi root cause analyze to ba the change ma pamla so ekhoi da yaurisi change management sing ba ekhoi lady khudam amtang lokuchara da ekhoi gi Zik Raichanda na panbigi ba complex social issues mayam se siki bagi society magi underprivileged communities ki need to identify tawraga Professor Muhammad Yunus na microfinance model developed to na worldwide policy transfer to magi sector sidadi ngam ki haizab tare the masi core principles of group accountability in the grassroots lending se masigi microfinance model developed to wasna ekhoi gi mai pa ki haizab tare masi su ekhoi gi solution magi design to ba performance capacity hengalam bagi mawong adagi need assess to bagi mawong and society mabu import to bagi masigi keno mayam se nei na watam da masi managerial talent ki applications amani na logo su ya hezab tare Raichanda Nobel laureate Muhammad Yunus ki rural banking natraga na koi microfinance ki sima gi model si yam tabjan ngai oi ba hai tare maru ina lariba leibak adagi guaranteed pb bangamdraba individual sing adu da yam achouba credit line ma purakhibi wari si ma putmak tanari asumna mana ngasagi organization change natraga social change sabak mana propangam bi se sumaina ekwi lebak magi institute lebak magi department sing natataraga ekwi lanai gi oiba organization sing se khudumina palabada mamangai da thaina computer sing se lakpa matamda banking sector sing da su and reliable oinaba khonaba matamda ekwi organization change lakhiba aduna nasagi within the bank sing sida mi se akoi classes tholakpa nasagi classes means school of thought se ai amana banking si akoi na manual na torgana hena errorless oini natraga computer na torgadi hena errorless to handani akoi matang chana bada OTP ga lakpa secure ohelakpa adagi banking se aina sida leiraga su foreign na chatlaga su ai same bank account na use ka transaction ka tohlik mayam sigi nasagi akoi computer gi yawl silakpa matamda bank masadu bokta including the top management gi position da lei du bokta akoi employees sing du gi moi gi wafam se ta na ba lak ba haije ba tare haidi matam du top management du moi gi decision du loba ngamakta ba hai tare ko aduna ngasai gi akoi golden handshake ki akoi gi computer se to da ba yaraktre akoi organization du changes lak na bo hona ba tare hai tare aduna ngasagi golden handshake torkanda ngasagi voluntary retirement gi pi gi ba aduga anuba computer gi yawol si da sangsalakpa sumain tawdana organization ama ekigi working model ama natraga system ama gi development model ama nongna design to gi mathau se asum akoi tar e se masida management gi ba kari thawdam ni haina khanbi gi akoi na management jina akoi gi organization amagi working model si efficient oidibra adagi even samaj amagi system si efficient oidaba si mayam se koina management na existing magi working model to culture duga chanana system du efficient director gadi madu akoina efficient oina ba system redesign to boya haitare redesign to the management ki magi skills mayama management ki concepts sing siam takar oi sab tare akoina systems na inefficient oira agadi resources mayam se phasana sina basunga mai sab tare Raichanda aduna particular culture na chaka soil duga chana ba working model ma redesign to ba for better efficiency, for better effectiveness, and the inclusiveness. Hadi institute natraga organization dugi changes to na magi beneficiary duda the organization dugi transaction duna hena na positive impact piragadi ngasai changes to ni buza ai mathau tare ise aduna ngasai management gi role am chaw habi bini buza aikoi normally
management in the day-to-day life that not individual sector the mating pang harabini na jago individual mi makak akoi si ma si mating pang nata taragana mi du masa matom da regenerate tongna bo hotna ba ai masa matom da na sai pisa laksabu oiro natraga ngasai gi income generate pu to oiro system makak akoi na transform to bagi akoi gi mong da training pi bagi ngasai gi management gi ani gi khena ba si so sa gi mi tang thambiram अखोई पोटेंशियल हेंकलहनबा अदुगा आइना हाइजबदा परफॉर्मेंस कैपेसिटी हेंकलहनबसे मसे इंडिविजुअल लेवल दा अदुगा अखोई कम्युनिटी लेवल दा सोसाइटल लेवल दा वे अदो मसे अखोई इंडिविजुअल अमा अखोइने हेल्प तोबा हाइसि मागी प्रॉब्लम दु ngha की सॉल्व तोबु मालगसु सिस्टमैटिक फेलियर लेरगदी सिस्टम दगी वर्किंग मॉडल दो अदु सेमदोकपना लॉन्ग टर्म इंपैक्ट स्केल दा अखोई ट्रांसफॉर्म तोबा ngमनगनी हाइजबतारे राइचंद्र द मतंग सदाइना मयामना हाइनबा वाफम तंग निंजगे nga chaningbा मीदा अखोइना nga मंगसी पिरमबदुगा अखोई नुपादु nga कमाइना फागनी तंबिरमबदुगा अनि की खेनबसे लेगनी खली राइचंद्र अदुगा अमुक्सु हेना फबना अखोई फिशिंग इंडस्ट्री दु हेना फबमोंगदा रिवोल्यूशनाइज तोथोपा अदुदना इंपैक्ट लाइबि हेनगनी हाइदना हाइनब लई राइचंद्र हाइदि ममांगीदा अखोई खुनाइ सिदा लेरमबा सिस्टम दी डिजाइन तोबो अखोई पखोंग ओइना अखोई लेरमबा ina khunba tarana lairaba ama sogotpa ngamde and hainabutoza haibidi mayam sina dum mating di pangba aduga ngasagi yamna senthok lejitaba mi aduda pin mating pangwi muhuta mangonda training skill ngasai upgradation tawragadi mase adumak adum wangkhalakpagi wafum suza mayam sina za mamangi di thambireza definitely aduna management si ki yum de yahorkanda kasin ko ya de matang la khreoza asisina tungda अखोई फ्यूचर दा हाइतारेजा मसी इंडिविजुअल ओबियाई मसी नत्रगा अखोई मालम पुंबगी ओबियाई मैनेजमेंट एजुकेशन सिगी मागी फ्यूचर रोल जेजा करी ओबियाई अखोई मैनेजमेंट एजुकेशन से मसीगी अखोई ऑब्जेक्टिव से लाइबा जकी कन्वेंशनल मागी स्टाइल्स दा अखोई कॉर्पोरेट लीडर्स का पुथोकपदु नतब अखोइना सोशल आर्किटेक्ट्स मयाम अमसु अखोई पुथोकतना सोसाइटी की अखोई इंस्टीट्यूशंस लाइबा सिस्टम सिंगसे मसी बेटर डिजाइन तो ngambagi talent मैम पुथोपसु मसीसु अखोई ऑब्जेक्टिव ता अदम मसीसु याहन बफै हाइजब तारे अदना मस्त करिकुलम डिजाइन तो बुदा अदगी सोसाइटी की रियल प्रॉब्लम मैम सॉल्यूशन डिजाइन तो तंबीबा रियल सोसाइटी की इश्यूज मैम खंगनबा मैनेजमेंट स्कॉलर सिंग था मैम मथुक तारे हाइजब तारे लोशलकपदोजा आकाशवाणी इम्फाल की रेडियो ताबी सिंगसिदोजा ओजागी वेबा अखोई मैनेजमेंट एजुकेशन सिगी वेबा मेसेज अमतंग थंबिरमोजा भगनी रायचंद्र कोइना मैनेजमेंट से कोइना हाइजरिबा सुमना कोइगी सब्जेक्ट अमखक नते हाइजरिबा अखोइगी वे ऑफ थिंकिंग दुनी and machine better decision loba value create oba aduga more efficient and inclusive society build oba ngamna bohona ba masi mayam sine aina koina focus tawningi se aduna management education se koina textbook ki amade corporate framework ki wang mode yengba changi and I koi ki business learners the management scholars sing se masi makoi ki organization dukhat manage to ngamna ba nataba society is understand to bangam na prepare to be bachange adna managers of scenes weduna makoi se koina creators of values in every spheres of life se koina weduna koi gi magi laiba staff chambers tagi na tragana magi executives ma'am laina makoi gi chambers tagi handoktuna society the contribution people hen ngamna ba hona bachange aduna society ki magi tongan ba stakeholders kudimakta koi gi existence से मसगी justification तो बुंगम नबा होनबा चंगी हाइजब तारे खुद मोइना कुना societal aspiration से कोई की change लाइक जो मसगी ट्रेंड से यंगा दे कोइना future दा कोई की perspective द सिप अमा लाख दरकार ओइगदर ना खंजै and like from कोई की profit maximize तो बना समायरम बदगी from profit to value creation लोमदा लाख पा अदुगा from individual success labels the individual success the collective progress the na hena masigi kano se mindset sip lakpagi aduga finally from isolated effort to systematic transformation and haiduna si samna thamjage aduga management education se tambagi importance se atagi matik koi thakal lekre hajab tare raisandra ozagi chillaba kaya kaithopiduna
Akashvani Imphal gi studio da lengbilaktuna management educations and society haiba hiram sida ozagi weba wapamayam share to biramba amuka hanna ka khunjaboloina thakat phongdoksiri Tagat Raichanda.